¿Tus pedos son estruendos, supersonoros y horripilantes? Pues tenemos la solución, el Filtrapeos, el nuevo Filter Pedex. Con este nuevo invento, tu mundo será mejor y tus ventosidades serán mucho más agradables. Cada vez que te pegues un cuesco, escucharás el himno del Betis. La gente lo celebrará. Pon un Filter Pedex en tu vida. ¿A qué esperas? Y ahora, con las 100 primeras llamadas, te regalamos otro Filter Pedex al mismo precio. Llama ahora. ¿A qué esperas?